A hi Vatsongo va ka hina, i Manyangatsi Dokomisa. So namuntlha ku nga ma Good Friday, holiday ya kahle. Na mina ni mi tele na present. Ni na artist la, artist leyi no famba ni hlota hi wexe after loko se ni twe tinsimu ta yona, se ni decide ku hayi man, it's worth it ku mi yi tiva na n'wina. So mhani rhandzi ku tivisa vanhu hi mhaka na mhani swi rhandzi ku tivisa hi ku vanhu va hemba, na mina ni nga yi hembela artist ku hi yo mani. So ni ta yi nyiketa chance yi ti tivisa hi yoxe ku i mani kahle kahle. Okay, artist ni ta nyika mavito yo helela. Mavito yo helela i Happy Ntsako Baloyi. So vito ra le ka music leri ni ri tirhisaka full time i Xihadyana. So Xihadyani, na think ta ri nghenela na vito. So i cini xi nga endla ku mi sungula music? Cause vanhu va sungula music swo hambana, van'wanyana mi kuma ku swi le mutini, van'wanyana va sungule kerekeni. Kahle kahle n'wina yini xi nga mi phusha ku hayi mani, mo na mina ni sungula gondzo ra vuqambi? A kahle kahle swa music a hi swilo leswa ku nga nyiko, i swilo leswi ni ngo lo swi tlumbatlumba kunene. So ma swi tlumba, ku swi tlumbatlumba kunene ka kona i ku va ni ri na vanhu lava nga le ka swa music ni nga close, vo fana na vo Hangalasa. Hangalasa i munghana and makwavo, i brother already. So ivi ku va na vo Jambatani, na van'wani vanhu va hlayile, na vo Big Fosholo. So i vanhu lava ni nga va close na vona, hi vona mi kuma ku nkama wun'wani a va fostela ku ri ha zamanyana hi vona vo voice ya endla na. Se loko mi ringeta swi endla? A ni nge vuli ku swa endla, hi ku vanhu hi jaja ku hambana. Van'wani ta fika ku a yi endla fa wa hlanya i yini sweswi se swi ni ku hi side ra mina a ni twa yi va yi ri right, just because a ni le ku promoteni ka Xichangani. So loko wo sungula ku hi jaja jaja, ku ta va na problem. So swantswa ni ku a yi ri right hi side ra music. So music hosi, mi na ti-project tingani? A ni swi tivi, mi na ti-album tingani? And yo sungula ya rini, ya vumbirhi ya rini? A ni lava loko mi tiva hi mi nga kuma ku vanhu vo tala lava mi vonaka sweswiwani vo sungula ku mi tiva. Se kahle kahle va fanele va swi tiva ku Xihadyani u na ti-album tingani, kumbexana u na tinsimu tingani loko ku ri i tinsimu. Okay, Xihadyani xi na 10 tracks, and then album yo sungula a xi tshama xi yimbelela, a xo sungula ku yimbelela. So ku na album sweswi mo ni vhela ni yi basisa. Ku na album leyi nge le ku teni already, yi humile, se yi kona na le ka ti-social media, ya Xihadyani featuring Hangalasa. So i album leyi yi nga na matimba swinene leyi taku. So leswi ni nga vula swona, a ku ri i album yo sungula leyi ni nga yi chaya, and then i album leyi nga na matimba hi ku i album leyi yo ka yi nga ri na swicele, yi dyondzisaka, a yi na beef, a yi na nchumu. I album leyi nga clean, and i volume one. So mi ri tinsimu ta n'wina a ti na swicele, a ti na beef, i to dyondzisa. Loko mi nghena studio, loko mi endla tinsimu, tinsimu leti mi va kha mi ti endla to tala hi le ta njhani? A ni ti angarhelangi, xi ku angarhela a ni zangi ni ti ku ri loko ni nghena a ni ba ta marhandzu. Ku fana na ku wa mbilu. Kahle kahle mo ni swi veka swi va simple, tinghoma leti ni nga ti yimbeleli hinkwato ti vulavula hi mina. Oh, so kahle kahle Na ku ni karhele ku rila, hinkwaswo va vulavula hi mina, a ni vulavuli hi munhu un'wana. Hi leswi swi humelelaka ka vutomi. Ka vutomi bya mina, leswi ni nga hlangana na swona na leswi ni nga hundza ka swona. Oh, so loko mi endla tinsimu, oh, mi voni nga ku vanhu va nga dyondza from vutomi bya n'wina? Ya, ku vula ntiyiso, mhaka ku un'wana na un'wana kule ku vava. So loko kule ku vava, makulelo ya kona ya hambana. Ku na vanhu lava nga kula ku vava, mara mi kuma ku i na something xo dya ndlwini. Se ku na vanhu lava nga kula ku vava, mi kuma ku ri a va na swakudya, va na nchumu. Vo fana na mina, ni kule ni kha ni xavisa, xavisela vanhu, ni rhwala ndichi, ni xavisa matamatisi. So a ni hlamusela hi the way ni nga kula hi kona, ni kule hi xiculu, ni kule hi maburuku ya swiqhivi, ma swi vona. So a ni lava ku vulavula hi life ya mina, because a ni tsali mina music, a ni tshama ni tsala music. So loko ni nghena studio, obvious a va ku vutisa ku i na tinghoma. Ni ku a na tinghoma hi ta ti sungula kwala, ivi ni sungula ni ku sweswiwani ku fana na example ni ku vumani nghoma hi ya kaya ka Nkuzaka. So obvious i nghoma, se hi la ta vulavula hi xitori xa nghoma liya, ku ri ku humelele yini hi nghoma liya ka Nkuzani. So ni ta hlamusela ku ka Nkuzani hi mhaka ku na yini na yini na yini, because i tiko leri ni humaka ka rona, ya. So loko mi kha mi endla tinsimu, swi mi tikeli ku fika kwihi ku humelerisa album? Cause loko mi landzelerisa ti-artist to tala, van'wani va ri va kholeliwe ngopfu, va va tshamisiwa handle studio, van'wanyani swi tikini kahle kahle ka vo tala ku va fika va kuma production team hi ku leyiwani se ya huma album. Se ka n'wina, loko mi humelerisa music wa n'wina, swi va swi tiki ku fika kwihi ku se mi va mi khomi album ku hi leyi yi helini? A nkama wun'wani loko u veke khe i tikoropela xikoropo xexi xintsinini sweswi swi kumaka, swi va easy for wena ku va i endla swilo leswi i swi lavisaka xiswona. So that's why mi kuma ku ri ka mina ni twe swi ve easy because ni lo nghena studio, vi hindla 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 hindla, vi timhaka ta timali ni lunghisa, swi va swi ri right. Ivi ku susela kwalano hi printa ti-CD na ti-manager to karhi. So mi kuma ku hi ku ya hi dlina hi printa ti-CD, mara passion ya kona ya mina a ku nga ri ku xavisa ti-CD. Na sweswi ni lava ku ta tlhela ni vula ka album leyi nga huma, yi kona ka maybe yi ta sungula ku va kona hi Monday ka ti-social, leya ya Mihlolo, i Xihadyani featuring Hangalasa, a yi xavisiwi. So munhu un'wana na un'wana loko a lava tinghoma ta Xihadyani, i nghena ka Facebook ya Xihadyani Baloyi, a fika maybe a ku inbox, a kombela tinghoma, hi n'wi sendela. A hi xavisi na ti-CD leti a hi ti printile, a ti xavisiwi. Because swantswa sometimes i endla swilo for vanhu, because mina ni le ka charity ngopfu, ni endla leswiya swo nyikela, hi nyikela vanhu swilo swo karhi, because a na mina swi twisa ku kula ku vava swa hlupha. So loko ni ri na xo karhi, a no va na mali, ni va na nchumu, mara loko ni ri na xo karhi na zama ku ri at least ni phusha, ni ku a endleni so, endla so. Oh, so music wa n'wina, target market ya n'wina i vomani? Ni twa mi vulavula hi ku kula ku vava, mi targeta ngopfu vanhu lava mi nga ku nga ta ku va le ku kuleni ka ku vava, kumbe lavaya va nga kula ku vava, kumbe mi targeta ngopfu mani loko mi endla tinsimu? Lava ku ri miehleketweni ya n'wina ku lowu munhu loyi a yingisela u ta hola, kumbexana u ta twisisa ku vutomi i vutomi? I think ni target vanhu lava nga kula ku fana na mina. Mina ni kule ku vava, kule papa va ri Joni, ni ndlela swo ni ya rhwala misava, ni vanhu va ndhuma swo taniya. So yi toucha vanhu lava va na vona va nga le ka line yo fana na ya mina. A ni targeti munhu ku fana na sweswiwani album leyi nga huma, ni nga yi nga yi endla na Hangalasa, a yi targeti munhu, yi targeta ku cina. Swi vula ku xitori xa life ya mina ku ri xi ya kwini, xi ta va xi kha xi ya phambili. Ni ta va na album yaleyo na ha vulavula hi mina. Kumbe leswi ni hlanganaka na swona, kumbe na n'wina mi ta kuma ni kha ni vulavula hi n'wina ku ri exi hlangana na tihosi ta so ti ni kholela swi ku yini. So in terms of ku tlangiwa moyeni, these are the politics leti hi faneleke hi ti vulavula ta music wa Xitsonga. I I swilo leswi hi reality. fa hi nga hi swi tumbeliku. I reality. A swi tiku ni ta mi onhela interview loko se ni vulavula na hi swona. Swi va swi tika ku fika kwihi ku mi zama ku ya se na tlangiwa moyeni? What are the challenges leti mi hlanganaka na tona ku loko mi ya ka Mali FM, mi va fika va teka CD, mi kuma ku a yi tlangiwi, swi heta na 3 months yi nga se tlangiwa? Loko se mi ya vutisa, va fika va ku hayi, ku na leswi na swona swi ya swi le sayitini. So a ni swi tivi ku swi tika ku fika kwihi ku mi tikuma mi kha mi tlangiwa moyeni, kumbexana se ma tlangiwa kumbe njhani? Okay, swa vava loko ku ri ku i langutele benefit ka swilo swa music. So hi ku ni swi hatla ni mi hlamula hi swona, ka Mali FM ni ye day one, va fika teka CD ya mina, va tlhela ni organizela interview, and I was so happy ku va ni kuma ni hlangana na manager. A di ni byelanga no manager ti said yo di ya ni fonela di ku ni kombele ni sendela picture, ni la ta ku ndlela interview, ku ri ku na vanhu van'wana like mala na yi vhotela mala. Na GCR na tivhotela i ti station ta leti ti nga fika ti nga zangi ni va prove. No sungula ku nghena swa music, ni fanele ku a ni khome CD, a ni swi tivi ku channel ya kona swi famba njhani, because why na ta twisa vayingiseri or ti-fan or vanhu lava rhandzaka music wa Xitsonga leswi mina ni nga na swona. So swi ve easy ka Mala, manager ya Mala na ta hemba is very good and humble, because i ndlela vanhu vo tala a wu zi fika i humesa yini or mali. Swin'wana swi lehile hi mhaka ku ka GCR nakona ku 100% a ni zangi va problem as mi yi vona. Xihadyani xi na mpahla. Oh, Xi na brand ya mpahla leyo, xi na mpahla ya hinkwayo leyi mi yi lavaka, ku sukusela ka swimbalo, tiburuku, swikipa swi kona. So ni phusha ngopfungopfu brand. So loko wo vi lwela, i ta dlina i nga tleli, hi ku ta va na xitirese xa ku music wa mina wu tlangiwi ka Munghana Lonene. So a ni swi teki swi ri personal, because na swi tiva ku swilo leswi humelelaka ka man'wani wa fika ka tindhawu, fika ku ni kombela gig. Ma swi twisisa? Munhu n'wi tlhe n'wi byela ku ri okay, gigi leyiwani leswi ni yi kombelaka, a wu nge spendi nchumu, ni ta spenda mina. Ivi mi kuma munhu a ku hayi, mina ni swi lavi. Ku na vanhu vo karhi, ma vona, ku fana example, ni nge buy, I'm not bias. Swantswa munhu a teka or a nga swi teki. Obvious ku ta va na vanhu lava nga ta commenta hi ndlela ya wrong. Ku va ni swi tiva ku a lifeni ku na vanhu vambirhi: ku na vanhu lava commentaka hi negative, ku na vanhu lava va commentaka hikuva va ku uplift. The reason why ni lava ku promota music wa Xitsonga, and loko ni kha ni nyika na timpahla letiwani, ni ndlela ku va swi tiva ku xihadyani se xi kona, and then va kota ku va ni sapota. Ni nga languti swa music. Swa music swi na politiki yin'wana, se ni swi vonile, mara ni zama ku ni nga ngheneleli ngopfu. Ni to endla swa music ku ri wa xaviwa vhela, a ni telangi ku xavisa, ni tela na loko ni kha ni record. Loko yi ndla na hangalasa yi hela album, hi ta endla yini? Hi to yi hangalasa ku fana na sweswi vito ra ku nga hangalasa, ivi hi yi nyika mahala. So a hi nga ku na question yin'wana ni nga hi siya hala masunguleni. I mani role model ya n'wina ka music wa Xitsonga? I mani loyi mi ngo loko mi nghena studio, loko mi yimbelela, mina ku tsakela ku ix i nge ni ngo swi kota ku fana na Misa loyi, kumbexana ni nga swi kota ku fana na Misa, swi angarhela gender hinkwayo ne? Misa loyi. Evuton'wini bya mina ndzangi ni va na role model, because a ku na munhu la nga tshama a ta ka mina a fika ku hi swilo swa ku hlupheka leswi ku nga kurisa swona, swi tika swilo. A ku zangi ku va na munhu a fika a ni byela ku okay, ni kombela ku lifta. Munhu loyi a ta va a tile ka mina ku info, ni kombela ku ni ku register ya UNISA or ya dyondza xikolo or ni ku hakelela xikolo fees, a ni ta ku i role model. So a ni zangi ni va na role model, and a ni na role model. Role model ya mina i munhu un'wana na un'wana, na n'wi mi role model loko ri ma ni pfuna. Ku fana na sweswo, a ni mi ni lavi mi ze mi ni kuma. Se loko mi ni kumile, swi vula ku you are my role model. So everybody la tikumaka a kha maybe a commenta hi positive i role model ya mina, because wa ni kombeta ku ri leswi ni swi vulavulaka, hambiloko ku ri a swi na sense, wa nyika courage ku ri okay, next time loko vulavula, lunghisa la na la na la na la. So those people are role model hinkwavo, na eka Facebook, whatever loyi a vulavulaka kumbexana a zama ku a ni pfuna i role model ya mina. So loko no ni ta va na role model, ni ta ku n'we mi role model, ivi mi ku boti ya ni pfuna ku tlula n'wina, so na mi jikela, ma ha ri role model ya mina leyi. So a ni lavi swona. Munhu loyi a ni kotaka ku ni pfuna na loyi loko a commenta swilo hi positive mind, vanhu valava i ti-role model ta mina, because a na ni le kuleni ka na munhu ka music, a ni le ku bifeni na munhu, a ni le ka team ya munhu ku ri ni le ka team swi yini yini, ni individual, ni ri one. So na mito yi lava leyiwani. I think we're gonna do another interview yi kha hi nwa tiya ku fana na Julius Malema na Jacob Zuma. So hi maha marito lama mi lavaka ku byela vayingiseri, and kombela ku va specific, because mi vulavuli ngopfu hi kula ku vava and stuff. Ma kuma va ri kona lava va nga bayiza, va thumbanyana data ta struggling emisaveni ka tika hosi. Ku na vanhu vo tala, maybe 50% ya vanhu lava nga ta vona this interview, kuma ku va na ti-challenges leti va nga na tona, ku na laha va tikeliwaka kona. So hi maha marito lama mi va siyaka na mona wo hetelela ya ku va swi twisisa ku swilo swa jika? A mi kulu ku vava, mara sweswiwani na tshemba ku a swa ha fani na laha mi sukaka kona. Ngopfu, ya. So hi maha marito lama ni lava ku va byela ku heyi, va swi tiva ku hayi, laha hi le misaveni, things change, ku na swa ka va na improvement. Xikulu i ku wun'wana na wun'wana ka vanhu a va na munhu loyi n'wi trustaka. Ku fana na mina, ku na muhisa loyi va nge Silas Mavunda. That guy ka mina i honest, wa kota ku ni byela leswi un'wana munhu a swi vulavulaka bad hi mina no. So vana na munhu loyi ku nga role model, as ku ri munhu un'wana na un'wana la nga le kusuhani, va na ti-role model. I hanya na vanhu lava va nga na positive mind. Loko u tshama kha ri negative, loko wena ivi i ze i leswiwani i fikelela laha u yi lavaka kona. Ku fana na mina, mani loko kula ni va na nchumu, mara sweswiwani ni phusha my own brand. Ku ri xihadyani lexi xiya xa vito, a ni swi tiva ku ri at the end of the day, kahle kahle, xihadyani xi lava ku va xi ta va na brand. That's why muma ku i xihadyani xi tlhela xi va na xihadyani, i vito tlhela va na xihadyani. So hi ku ya na ku ya yi ta va yi kha yi improve mpahla, yi va yi ndlela. So lexi ni nga ta mi byela xona i ku ri mi nga yi vanhu lava va mi tekelaka hansi hi ku wena i na yini. Hinkwenu hi khandziya tithekisi loko hi ya madorobeni, hi hava swa hina, hi hava na timovha, mara loko munhu a kha a ku chinghela ku ya wena i ta fela umbrelleni, khinela hi mpfula, i nga swi teki personal. Swi fana na loko i posta xilo ka Facebook ya wena, loko munhu a ku chinghela, i nga futhi i nga swi fila leswi munhu a ku nyikaka swona. Loko munhu o fika a ku courage ku hi mfo leswi nga le ku swi endleni, ku ri teka that thing, i ta swi vona i ta ya kule. Mara loko u concentrate ka vanhu lava va busy va nga le va ku zondaku, swi ta ku teka, swi ta ku nyiketa challenge yin'wana yikulu. So vanhu, humani ka swilo swa vanhu, concentrate ka swa wena. Loko munhu a ta na timhaka to ka nga ti tivi, n'wi byeli ku ri guys or mfo, a hi vulavule leswi hina swa mina leswi khumbaka mina wena, swa vanhu van'wana nga swi landzeleli. Ende loko ku ri ku kule ku vava, ti cinci wena self. Fana mina a ni fumanga na nchumu, mara ni vula ku I'm trying. Loko no za no kota ku hleketa ku ri this thing ya tirha, ende yi le ku ni tirheleni brand leyi, because vanhu va ti-society va xava, vanhu va ti-club va xava, va la ta va na brand ya vona ya xihadyani maswi. And then kota ku ri na mina ni endla yini, ni va sapota. Kama un'wana leswi va xave xikipa, ni fika na ku tikipisi mahala hala ma vo hi lava ku kurisa xichangani. Ku i mani la nga na brand ya xichangani so far leyi mi yi tivaka? Ni byele ntiyiso. A va talanga, I don't know. Va kona, mara a va talanga, ende a va humeleli rivaleni. So loko o zama ku ri hi pfunana, un'wana loko a ri na miehleketo, a ngheni ka Facebook ya mina, a ku Xihadyani Baloyi, a tsala comment, a ku hey Xihadyani, kombela i zama ku ndla so, a nyika business mind. Ni munhu wa simple, mi nyika tinambara leti mi kumaka music, mi kumaka brand swimbalo. Wena ho fika i nyika size, i order na colour ya xikipa, hi swi endla leswi we swi lavisaka swona. Na design wa swi kota ku ni byela ku ri mina ni lava design ya mina yi so, yi va so kwaku namuntlha ni tangi ni dlokile, a hi lo hina mavo xihadyani xo hanya nhoveni. Loko ku ri ku a hi ri na change room laha, a hi ta va ni kha ni cinca, ni ku wa ku na jacket ya so. Mara loko vo nghena ka Facebook ya xihadyani, timpahla ti kona na ti-poster each and every time. Loko ni kha ni endla tintshwa, na va ni kha ni ti-post. So va ta mi kuma ka Facebook? Va ta mi kuma ka Facebook, ni ku 24 hours. Ayi, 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 vatsongo va ka hina. Sharp.